Tangiang nami ma tu Amanta Debata, sai dilehon ma di ho parjolo hahipason ni pamatang, baru pe angka ganjang ni umur. Asa boi hita marmudumudu angka ianakhonta on nang dohot tu angka pahompunta. I ma nang tangiang nami sian, secara khusus ma punguan Sitompul, Sungai Mati dohot Kotamadya Medan nang Medan Utara pe. Di las ni rohanta di bagasan tingki on, las ni rohamuna di na pasahat sulak-sulak pahompu ma nuaeng anakta. Jadi mauliate ma di Tuhan. Didok hata ni angka natua-tua, hatop ninna adong na nialuna, lambat adong na pinaimana. Mungkin inilah yang terbaik bagi Tuhan. On ma sangkap ni Debata di tonga-tonga ni keluarganta mungkin na lebih bagus. Antong sihamauliatehononta ma i tu Tuhanta, dilehon angka ari na uli, ari na denggan on di hamuna nang di hita saluhutna. Jadi nuaeng dison, jongjong do hami nuaeng dison sian punguan ni ompunta, Togaran Sitompul, anak dohot boru na adong di Sungai Mati dohot Medan Utara, sekaligus ma dohot Kotamadya Medan, na rap marlas ni roha dohot hamu. Antong alani i, molo songon on pe dibereng hamuna nuaeng parjongjong nami, anggo sasintongna nian adong do hita mar-300 KK Medan Utara. Alai angka halangan na denggan ma i, angka parkarejoan mungkin. Mauliate ma di angka donganta, adong kemungkinan on angka i angka na malitik. Alani i, molo tung songon dia pe, annon songon panumpahion nami. Ndang dibaen godangna asa nidapothon, ndang dibaen otikna asa tininggalhon. Antong didok situa-tua, titi na tinompa ma golang-golang pangarahutna. Molo songon dia pe annon na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma anggo angka na manggohi pasu-pasuna ate. Songon i ma angka roha nami, hata nami sian hita angka na mardongan tubu dohot punguanta. Amang parmusik nami, di asa laho manjalang hami tu bona ni hasuhuton, baen hamu ma gondangna di hami na biasa i ma, luat paha i ma ra, sengko-sengko. Adong pangidoanmu? Pasahat hami tu hela nami. Mauliate ma di hamu hulahula nami, pasahat hamu tu borumuna. Jadi, manortor ma hami nian tu tulang nami naposo dohot tulang nami dison. Na pasahat sulang pahompu di hamu jolo ma nian. Dohot ma, dohot amangboru nami, amangboru nami jolo on ate. Dongan hamu on. Parmusik nami. Asa manortor hami tu tulang nami dohot tulang nami na mangadati, bahen hamu jo ende di hami. Annon ma jo i. Na tago-tago atur ma isi. I ma ra inna rohangku, jangan dulu pergi ke situ dulu. Ba. Jadi, i ma ra inna rohangku inang, las ni rohanta, las ni rohanami. Jadi, molo dung songon i pe, na boi angka tumpaknami. Tuhanta ma na manggogomi hita saluhutna ate. Amang parmusiknami. Tinahu mual tio, binahen tu panuhatan, baen damang ma sitio-tio i laos padomu ma tu hasahatan. Jadi,